Mata upo e fitu. O taulanga na whai e Solomona, ma le tali e le atua i lana tatalo. Ua whai ue Solomona lana tatalo. O na pa ui fwai leo le afi mai le langi. Ua whau matia i le taulanga mō ma taulanga. Ua tumu fo i le fale i le pupulo Yehova. Ua le mawhaia fo i le au whai taulanga o na ulu fale i le fale o Yehova. A wā ua tumu le fale o Yehova i le pupulo Yehova. Ua iloa i le whanaunga Israelu uma o le afi ua pa uifo. Ma le pupulo Yehova i lunga o le fale. Na lato whapa ufa o i lea i le pai pai. Ma lato uifo. Ma vivi atu i a Yehova ua whape antu. A wā e le lei o ia. A wā e whaavavau lo nā lofa. O na whaitaulanga le ilumo Yehova le tupu antoa ma le nuu uma. Ua whaia e Solomona le tupu o le taulanga o povi e lua se fulu o afe ma afe lua. Ma mamoe se lau afe ma afe lua fulu. Ua whaulu fale inai le fale o le atua le tupu ma le nuu uma. Ua tutu atu le au whaitaulanga i o lato tofi. O sa le vi foi ua yeila au pese Yehova. Na whaia e tāvita le tupu e vivi atu ai i a Yehova. A wae whaavavau lo nā lofa. O ia mea na vivi atu ai e tāvita. Ua ili pū le au whaitaulanga i o lato luma. Ua tutu mai foi o Israelu uma. Ua whapa ia ina foi e Solomona i totono le loto ai luma le whalo Yehova. A wana o si ai e ia o taulanga mu. Ma ngā o taulanga whaafetai. A wao le whatawhai taulanga apa me mea na whai e Solomona i le iofi ai taulanga mu. Ma taulanga i mea e ai. Ma ngā o. O na po ia, na whai e Solomona ato ma Israelu uma whaatasi ma ia o le tausaminga. E fitu o naso. O le whaaputuputonga tele lava. E ngata mai le mea uia tuai i amato. E ngata mai le a lio ai kupito. O le aso valua lato whai e le whaaputuputonga. A wao le whaasaina o le whatawhai taulanga. Na whai e aso e fitu. E fitu fo i aso o le tausaminga. O le lua fulu ma le tolu o aso o le fitu o masina. Na tuina atua i e o le nue oio lato whale ie. Ua oli maloto fia fia o no mele leina whai e Yehova i a Tavita ma Solomona. Malona nu o Israelu. Ua whauma e Solomona le whale Yehova ma le whale o le tupu. O mea uma foi na loto Solomona e whai le whale Yehova ma lona whale. Na whai e ia ma le manuia. O na whaali mai leo Yehova i a Solomona i le pō. Ua whape mai i a te ia. Ua whalongo i lau tatalo. Ma ua filifilia le nei mea moa ue whai ma whale e whai ei taulanga. A whai au te pupuni le langi ma ua le uai. A whai au te whai atu i se a kawa e whau matia le whanua. A whai au te tui nātu le wha mai lo unu. A whai e wha maulalo lo unu e ua tā ua i lo uingoa. Ma lātou tatalo, ma sa ili i ante au. Ma liliu ese i o lātou wala leanga. Ona au whaalongo i lea ma i le langi. Ma wha ngalo i a lātou wanga sala. Ma whaola ina lo lātou nuu. O le nei, e wawa aia umata, ma liliu o talinga i le tatalo e whaia i le nei mea. A wawau filifilia ma whapa ia ina le nei fale. Ina ia iaila o ingoa e whaavavau. E whaasanga iai foi o umata ma lo uloto i aso uma. A o oi. A whaia te savali o uluma e peo na savali lo utamao Tavita. Ma e whaia ia tusa ma mea uma na o whaia tuai i ante oe. Ma e tausia utula fono ma ufa masinonga. O na ufa atu mawina leo le nofoali i o lo malo. E whapeo na maosia le whiangainga ma lo utamao Tavita. Ua whape antu. E le motu lo ngafa e pule ia Israelu. Ai a whaitou te liliu ese, ma tu ua utu la fono ma upolo inga. Wa utu ina atu i o outou luma, ma outou o antu, ma au auna i atua ese, ma ifo i ate i latou.
Ona oulia ina atu lea o ilatou ai lo ulau ele. Ua aufo ina atu ia te ilatou. O le nei fale foi. Ua aufa apa ia ina mo lo wingoa. O te lafo ia tuai i o uluma. Ma aufa ia ma upu fatusa ma tau e munga inu umalava. O le nei fale foi. O lo ua mawalunga. E faima mea e ofo ai ilatou uma o e uiane ai. Ma faiane. Se ale mea ua whapea ai ona whaia Jehova i le nei nuu ma le nei fale. Ona tali mai leo i latou. A wawa lantou tu ua Jehova le tua o lantou tama. O le na au mai ate i latou nei le nuu ai kupito. Ma lantou ta ofi atua ese. Ma ifo atu i ate i latou. Ma au auna i ate i latou. O le mele ua whao ina ia le nei mala ia umma i ate i latou.